Topa'n minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni-in ah Pasian a pawlpi i vek khempeuh thupha hong pia in ah, kikhopnate, biakpiaknate, piakkhiatnate bangkim ah hong tonpih Topa i ciam masa pen gen nuam ing. Tuni-in ah tha i lakkhop ding lam ka gen dih a, Lai Siangtho sim ding mun nih nem Piancil le Mangmuhna hi-in ah, kigamla ciaicuai peuhmah in, Pasian thu ngai ni, i vekin a hehpihna tawh dingto ni guai. Thulu khat ka guan a, khat veivei i thulu dan a i gen siam loh hun zong om thei in, Eden nopna cih tua ka gen theih dandan ka gen ding, kong kigin dan hi-in ah, nung-in ah Shalom ah hunpi hong pia uh in, a taktak kei nget hi-in ah, pawima hi-in ah, bang gen masa ka hiam cih leh, i siate nangawn zong pen bang thu gen na hiam cih sit cih hun hi. Thulu, tua tak ciang na thugen nop, bang deihna gen nuam cih pen hoih taka kisit hun hi, tu hun pen, ci-in ah amau kiangah kei le kei ka kimeihsiat a, pawlpi kepna a thupi khat in ka ngaihsut khat hi. Tua hi-in ah, tuni pen ka gen nopna bang ci bang gen nuam ka hiam cih leh, Eden, narratives of Eden, Eden huan Pasian in ah, Eden huan sungah mipa koih in a Eden thu zong gen ding in ah, mipa a koihna zia, ni guk ni-ah a koih. Tua ka gen dih a, tua khit tak ciangin ah, Eden nopsakna pen mimal nang le kei sungah om thei hi. I pawlpi sungah om thei hi. Eden huan sungah Pasian in ah singkung singgah na khempeuh, nek theih khempeuh zong koih in ah, gun zong luangsak in. Pasian pawlpi i cih pen nang le kei i mimal hi-in ah, i sungah nuntakna luang in ah, i sungah a luang pen Jesu sisan tawh, a sunga a nak pan a hong luangkhia tui tawh ahi zongin ah, a kha tawh ei sungah tua luang ahih manin ah, Eden huan sungah a luang le ei sungah a luang ding Pasian i hong kamciamte ka thukhupna lamah ka gen theih bang ka gen nuam hi. Lai Siangtho simna dingin ah Piancil a lian 2 a neu 15, tua ciang Mangmuhna a lian 21 a neu 22 panin ah 24, bu nih sung pan sim ni. Piancil a lian 2 a neu 10. Huan sungah kawtsak dingin Eden panin gun khat luangkhia a, tua mun a neu 8na pan hi, sorry, sorry. Piancil lian 2 a neu 8na pan. Topa Pasian in nisuahna lam Eden ah huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. A deihhuai nek dinga a hoih singkung nam khempeuh huan laizangah nuntakna singkung zong le a pha le a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. A neu 15. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21, a neu 22, 22 pan 24 sim nuam lai ing. A vanglian Topa Pasian le Tuuno pen tua khuapi biakinn hita ahih manin, tua khua sungah biakinn dang ka mu kei hi. Pasian minthanna vang pen khuavak hi a, Tuuno zong meivak hi khin ahih manin, tua khuapi nitang le khatang cihte kisam lo hi. Tua a tang sungah leitung mite lampai ding uh a, leitung kumpite in a neihsa khempeuh zong paipih ding hi. A lian 22 a neu 3na a hong sim lai ning in ah, Pasian samsiatna ngah peuhpeuh tua khua sungah om lo hi. Tua khuapi sungah Pasian le Tuuno tokhom, a tungah zong ka simna ah Pasian le Tuuno cih om pahpah in ah, tua pen, tua Pasian le Tuuno tokhom, apostrophe tokhom kici in, tokhom khat bek a cihna in, the throne of God. Pasian le Tuuno tokhom om ding a, ama nasemte in amah a bia ding hi. Pasian le Tuuno pen amah, they worship him. Amah bia ding hi, amah kici tua Pasian le Tuuno pen khat bek cih a hilhcianna tawh gen khawm pah ing in ah, ki-apna hun tomno khat zang khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, na mi siangthote mai-ah Topa tuni-in ka ding a, ka lungsim Topa hong siangthosak in. Ka ngaihsutna, ka lungsim khempeuh nangma mai-ah kong ap a, ka mawhna khempeuh hong maisak inla, Topa Pasian, hih tuni-a ka gen a za mimal khat ciat adingin a manpha, a man nei hong suaksak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. A lungdam hi, vekin tu kik ni. Pasian bawlsa nate pen Piancil a lian 1na sung thuman thutak hi ding hi cih i up tak ciangin ah Pasian a bawl ding khempeuh ni guk sungin zo hi. Ahi zong hih Piancil a lian 1na sungah Pasian sep, Pasian bawl a vekin kigelh lo hi. Khatna ah vantung mite kibawl hun kigelh lo hi. Hell khuk sung bang ni a bawl kigelh lo hi. Jesu in bel note omna bawlin ka paikhol ding hi. Ka man tak ciangin tua mun sanah note hong koih ding ka hi, kong pai kik ding ci-in ah a nasep a zawh nai lo pawlkhat om hileh kilawm hi, Lai Siangtho paidan zia. Tua hi-in ah hih ni guk sungah a dangte ka hun tam zaw, a dangte zang kei, ni guk ni sungah tam zat nuam ka hih manin ah, a yang a dangte tawm. Hih ci dan ka gen nop bang hiam cih leh, Pasian in ah leitung a bawl ni Piancil sungah kigelh lo hi. Ni tua zah ni-in bawl hi cih kigelh lo hi. Ni khat ni-in bang bawl? Pasian in ah khuavak le khuazing bawl ci-in leitung thu om lo hi. Piancil lian 1 neu 1na a kipat cilin Pasian in vantungte le shamayim ci-in vantungte le leitung a piangsak hi cih hi in ah, tua pen ni bangzah ni hi ding hiam kithei lo in ah, a vek khempeuh a ni guk sung a sep summarization ci-in a huam kim a genna hi ci-in ah Lai Siangtho siamte i gendan hi. Ka gen nop ah hih tua Pasian in a sepsate hih ci etsuk tak ciang ni thum ni in ah singkung lopa te bawl hi. Ni thum ni in ah. Ni li ni tak ciang bang bawl? Ni, kha, aksi te bawl hi. Ni tawh kha tawh aksite a bawl ma in ah singkung lopate a bawlna thu pen scientist a diakdiak science sung pan zong botany group te in ah, botany a kici tuate i field pen bang hiam cih leh singkung lopate tawh kisai, pakung cihte tawh kisai pen amau i major hi in ah, botany science ten a up theih lohna uh pen ni thum ni a Pasian singkung lopa pakte a bawlna thu hi. A yang i Lai Siangtho man a i tak ciangin ah um hi hang. Tua hi leh singkung lopate ni thum ni-in bawl ahih leh Eden huan sungah bang teng om hiam? Nek theih ding tampi tak om hi. Singkung paknam cin na khempeuh a kicing in ah Eden huan sungah koih in ah, singkung lopa bek hi loin suang manpha, leitungah a manpha penpen le a etlawm penpen a kici khempeuh Eden huan sungah om hi leh kilawm hi. Ezekiel Lai Siangtho lian 28 i sim tak ciangin ah, tua Eden huan sungah zingsul tapa zong a kici Satan ahi nai lo, Lucifer koih in ah, tua teng khempeuh pen tua nopsakna khempeuh tawh na kizem a, Eden huan sung ukpipa na hi hi, ci hi. Ka gen nop bang, Eden huan sungah singkung lopa khempeuh om, paknam cin khempeuh om, suang manpha, padamia, na khempeuh om hi. Mihing kipiangsak nai lo hi. Ganhing zong piangsak nai lo hi. Ni li ni tak ciangin ah vana i muh tawh i muh loh tawh, ni, kha, aksite le cihte bawl hi. Ni nga ni tak ciangin ah tui sungah piang ganhing khempeuh ni nga ni-in piangsak hi. Ni guk ni tungto ziau ni. Ni guk ni a masa lamin ah a bokvak ganhing piangsak hi. Ni guk ni a nasep pen tam mahmah hi ve. Ni guk ni in ah Pasian in ah a bokvak ganhing khempeuh piangsak in ah, Tua tak ciangin ah tua teng a man khit ciang mipa piangsak hi. Mipa piangsak in tua teng ni guk sunga ni khat sunga na sep hi. Narratives of Eden, the Garden of Eden a kici. Eden huan kim le paam lim khoih mah man ka thugen a tamzaw tua kim ah a sawt zaw om in cin. Eden huan pen kibawl khin maw, kibawl khin lo maw? Topa Pasian in thei in cin, a yang Eden huan sunga om khempeuh pen bel ni thum ni in zo ding hi cih pen nena i gen masakna sungah hel khin hi hang. Ni guk ni in ah bokvak ganhing khempeuh a piansak khit tak ciangin ah mipa piangsak in ah tua pen a min Adam ci hi. Adam a khiatna pen leitang pana kipiangsak, leitang pana kibawl cihna hi. Nupa nupa in ah ganhing khempeuh mah a bokvak ahi zong vana leng vasa khempeuh stocks a kici. Tui sung ganhing khempeuh nangawn zong a nupa nupa in bawl hi napi in, a kopkop in bawl hi napi in, mipa bawl masa lo citciat in ah ahi hang mipa Adam in ah tua ganhing khempeuh mah a vekin a min vawh in, tua tak ciang ama vawh dandan tua min amau min hi ci ahi ve. Mihing kam tawh kivawh khin ding mah ngaihsut a ciang nai tampi tak la ding hi. A yang Pasian bawlsa pen bangci, ni guk sung bekah a man na siamin a ni sagih ni he rested in aorist past tense kici in ah, past tense aw kigelh ahih ciangin ni sagih ni 24 hours pen Pasian tawlnga hi. He rested. Past tense tawh kigelh ahih ciang 24 hours a kicihna pen past tense tawh a gelhna hang hi ci-in ah Lai Siangtho bulkante'n gen uh hi manin lamen hang. Ka gen nopna bang hiam cih leh hih ni guk sungin ah zingsang lam ci mai ni, ei paupau le hang tulai pau in ah zingsang lam in ah a bokvak ganhingte khempeuh bawl tua khit ciang Adam bawl, Adam in ah tua teng a vekah a min vawh. A vawh khit tak ciangin ah mipa tawh a kilawm a kituak ding khat zong om lo ahih manin ci-in Pasian tom gen i ci leng a ihmut suaksak in ah operation bawl in ah tua khit tak ciangin ah amah a huh dingin ah numei piangsak hi. I Lai Siangtho simna bang ci, Pasian in ah Eden huan bawl in ah nisuahna lamah Eden huan bawl in mipa pen Eden huan sungah koih hi ci hi. Adam bang hun a kibawl ding? Eden huan sungah mipa kibawl lo hi leh kilawm hi. A Lai Siangtho malpai dan zia analysis a bawl hi lehang. Adam a bawl khit tak ciangin ah Eden huan sungah koih in ah, Eden huan sungah Pasian in ah singgah khempeuh mah na nek theih ding a kimin om hi, ahi zong a huan laizangah om sia le pha khentheihna singgah na nek loh ding ahi ci hi. Tua khit ciang tua sungah a om nai lo khat i gen ding mah om hiam cih leh huan laizangah sih theih lohna, tawntunga nuntak theihna, tua ne kha lehang tawntung nuntak theihna singkung zong huan laizangah koih hi ci. Huan laizangah singkung nih po hi. Sih theih lohna khat le sia le pha khentheihna singkung. Tua tak ciangin ah mipa adingin ah Eden huan sungah amah tawh a kituak ding khat zong om lo ahih manin ah a nakguh panin ah operation bawlin numei piangsak in ah nupa kop hong hi ta in, Pasian in a bawlsa a et tak ciangin ah leitung na khempeuh le i muh theih tawh i muh theih loh tawh ahi zongin nupate a kopin a bawl khit tak ciangin ah en un. It was very good. Hoih mahmah hi, etlawm mahmah hi ci-in Piancil a lian 1 neu 31na Pasian in ah a bawlsa nupate tawh khup in ah a bawlsa nate a hoihna pulak hi. Topa in ah application in hong gen pak hi lehang, mihingte kum a cin khit ciang ahi zongin, ei i ki-ukzia ahi zongin, pawlpi ngeina ahi zong, kumpite paizia ah i kum cin khit ciang ngeina khempeuh tawh kituakin zi pasal i neih khit tak ciangin ah Topa in i nuntakna manpha sa mahmah in ah, etlawm sa mahmah hi cih pen ka hel nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Nupate tungah siampi phuisamna ci ni, a Lai Siangtho tua phuisamna ci om kei in ah thupha pia hi. Bang thupha pia? No nupa, leitungah pung unla, leitungah dimin om un, tampi pha un, ci-in ah Piancil a lian 1 neu 28na gen hi. Pasian in Adam panin ah khang 10na mi khempeuh that in ah Noah te innkuan bek a a nuntaksak khit tak ciangin tembaw pan pusuak in ah Pasian tungah Noah in biakpiakna a pia. A piak khit tak ciang Pasian thupha a piak pen kizom lai in ah no innkuan leitungah dimin om un ci hi. Pasian Abraham te nupa thupha pia leuleu in ah na suan le na khak vantung en sin aw, aksi zah in ka tamsak ding a, lei tuipi gei a siatna ka pungsak ding hi. Pasian in suan le khak pung in leitungah dim dingin ah Topa in thupha pia hi. Gen zom lai vet leng Jesu in a muan mahmah 12te, nungzuipi 12te pen thupha a piak tak ciang amah vantungah kahto khin kha tawh a ompih khit tak ciang leitung khempeuh ah pai kawikawi unla mi khempeuh keima mi, keima nungzui suaksak un ci-in ah tampi tak a pha dingin ah a mite thupha pia hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ka gen nop bang Eden huan i cih pen nupate omkhop tak ciang noptuak mahmah hileh kilawm hi. Nuamsa mahmah in ah, lungkim mahmah in ah, Pasian tungah zong lungdam in ah, singkung lopa a muh ciang zong lungdam in, ganhingte a muh ciang lungdam in, a muh khempeuhte tungah lungdamna Topa in pia hi. Pasian thupha hong piak a ahih nak leh a piangna khempeuhpeuh lungdamna tawh et theih ding, tua pen Topa deihna hi. Halleluiah. I sungah lungdam theihna, lungdam tawntungin om un ci hi. I sungah lungdamna om den hi ahih nak leh zetna kipuk ngei lo hi. Bang hunah zetna kipuk thei a, bang hunah haksatna kituak thei hiam cih leh i lungdam kim theih loh hun ciang. A mi tung pan zetna hong pai zong hi tuan lo hi. A Satan pan hong pai cih zong hi tuan lo hi. I upate tung pan cih zong hi tuan lo. I siate tung pan zong cih hi khin tuan lo. I sung pan a lungdamna a dim zah a dim nawn loh ciang zetna hi ziau hi. Topa nang le kei lungdam tawntung theihna, tua pen Eden nopsakna a pawlpi mite tung hong pia nuam hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua Eden huan sungah mawh theihna ding ci kei ni, khelh theihna ding om hi. Bang hang? Pasian peh tawh amau kizopna thukhun tawh thupiak tawh kizom ahih manin ah khelh theihna ding om hi. Pasian hong ompih man a khelh theihna bei cih hi lo hi. Eden huan sung nuamsa mahmah in a om laitakin ah tua Eden huan i cih pen a taktak a Adam le Eve in nop a sak ma-in tua nopsakna pen Lucifer in na nei khin hi. Pia Ezekiel a lian 28na hoihtakin kigelh hi. Ngaihsutna theories kici-in ah upmawh thugen zong cih theih ei pau in. Satan pen bang hangin ah, sorry, Lucifer in ah bang hangin hih Adam le Eve te haza mahmah hi ding hiam cih ngaihsutna tuamtuamte sung pan tuni ka gen ngop, ka hel pen, ka hel nop pen bang hiam cih leh Adam le Eve pen Pasian in bawlsa an na khempeuh lak pan ah a ni guk ni ah a bawl. Ni guk sung pan zong a nunung penpen ah a bawl hi-in ah a nautum penpen bang hangin hih vangliatna khempeuh kei Lucifer tungah hong kipia lo a, hih a nautum pen Adam le Eve tawh kipia hiam cih Lucifer in ama lungsim sungah hazatna nei hi. Tua ahih manin ah Adam le Eve tungah gulpi bangin kibawlin Satan in khem hih tuak hi. Tua leh a khem tak ciangin ah khem zo in ah mawhna hong puksuk ci ni. Tua a mawhna lam i gen nop hi kei in ah, den ciang ka thukhupna bel kong hel le hong hel kik zo ning in. Mawhna hong puk tak ciangin ah Pasian ama lim le mel sun a a bawl mihingte it mahmah hi napi in mawhna a deih het lo Pasian hi in ah Lucifer le ama nungzui vantungmi pawlkhatte mawhna nei mah hi. Pasian direct in ah satkhia in ah, a kisik kikna ding thu second chance pia lo in ah hawlkhia hi amau i ngeina, original ngeina panin ah. Ahi zongin Pasian in Eve le Adam pen it lua mahmah hi ding hi ven. Ama lim tawh a bawl pen Eve le Adam bek hi in ah vantung mite hi lo in ah, Eve le Adam it lua mahmah veve hi inteh, mawhna nei khin thei khin. Pasian Eden huan ah hong paisuk in ah, Adam le Eve aw, koi ah om na uh hiam ci-in zong hi. Satan le ama nungzuite mawhna a neih tak ciangin a mawhna a maisakna ding ahi zong, maisak lohna ding ahi zongin zong loin thakhat thu in thukhenna tawh thukhen pah phial mah ta se leh, ama lim le mel tawh a suhna a bawl mihing pen mawhna a neih hangin, mawhna i neih hangin it mahmah veve ahih manin ah, koi-ah om na hi uh hiam ci-in zong in ah, Pasian in zong ahih manin mu hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian in nang le kei i om omna, i gamla i omna, nai-a i omna, khatvei biakinn sungah i om hang Pasian kiang pan gamlapi a kiom thei mah tawh. Tun no na lungsim zia dih upmawh gen leng ka gen theih dih tampi tak om ahi ve, pawlkhatte a vakvak, na semsem, cia upmawh gen leng a man khin kei phia zong ka gen theih dih tampi tak om ding hi. Lungsim pawlte kibang het lo ding mah tawh. Hi in ah, tua lungsim ngaihsutna bek tham lo a mawh khit nangawn zong Pasian a theih tak ciangin ah, Satan le a khial vantungmite tungah thukhen bang loin, Adam aw, koi-ah om na hi hiam ci-in ah a aw tawh zong in ah, pai ngiat in a mun gei panin ah Adam i mit le ama i taksa mit tawh a muh theih ding va pai ngiat in, ama taksa bil tawh a zak theih ngiat dingin ah va sam ngiat in ah, Topa in Adam le Eve mu a, ahi zong kiho thei lian nai lo hi. Bang hun a kiho thei? Adam in ah, Topa aw, hiah ka om hi. Nong paina kheging aw ka zak tak ciangin ka maizum in kong buksan hi, cih mawhna nei ahi phial zong ama hihna bangbang tawh, Topa aw, hiah om ing a cih theih tak ciangin Pasian tawh kiho thei in ah a thu kikum thei hi. Topa minthanna tang ta hen. I mawhna thupi masa kei, i mawh lohna thupi masa kei. Topa aw, hiah om ing a cih theih lian pen Pasian in thupi sa in ah Adam tawh a kizopna uh, relationship pen a kizom kik dingin Topa in hopih hi. Tua leh bang thu om piang? Kimawhsak mate tua hang hi. Nong piak hi, numei in hong pia hi, numei tungah gulpi in hong khem ahih cianga hong khem lam la ken thei lo ci-in. A leh ka gen nop tua ciang tua lam khawl leuleu ning in ah. A cih tak ciang bang ci? Pasian hih loh ding ka cih hih na hih manin nang tungah tua thukhenna kipelh tuan lo ding hi ci-in, a tua hanga samsiatna, leitungah nupa kikalah, numei sungah, pasal le pasal kikalah, ganhing na khempeuh ah samsiatna kithuak to hi. Ahi zongin ah, hiah om ing Topa aw ci thei ahih manin ah, Pasian in a haksatna penpen tua laitaka a haksatna penpen bang? Maizumna, guaktanga om maizumna haksa sa pen hi ding hi ven. Pasian a mawhna maisak hinte ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian in ah a siangtho gan khat go in ah, a siangtho gan khat cih bel Lai Siangtho sung om lo maw? Pasian gamtatna lim a siangtho lo om lo ahih manin ah, a siangtho gan khat go in ah a si luangkhiasak in ah, tua a si a luankhiatsak tua gan a vun hawkin, tua pen savun kici a, Adam le Evi a mawhna uh maisak bek hi lo in ah, a maizumna uh, guaktanga om a maizumna uh puan tawh khuhsak in ah, kithuahpih in fellowship a neihpih, itna tawh a kidim Pasian hi cih tun ka tangko. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Laphuakte in bang ci hiam cih leh, thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Thuman puanpi ahi, tua a thu bek tawh hi lo in ah, sisan luangkhiasak ngiat in ah, Jesu in, sorry, Pasian in, ci phot ni, Pasian in ah amaute huam hi. Tua leh, tua khit ciang Eden huan panin nisuahna lamah hawlkhia hi, ci ahi ve. Nisuahna lamah hawlkhia hi, ci. Hawlkhia ci a pai. Piancil a lian 4na a neu 1 pan i simsuk tak ciangin ah, Adam in a zi luppih a, tua khit tak ciangin ah ta nei in ah Kaina piang hi, ci hi. Hih thu hoihtak a kigen tak ciangin ah Eden huan sungah Adam le Eve pen khatvei zong lum kha lo ding hi, ci-in ah theologian-te tamveipi debate bawl uh hi. Eden huan sungah mawhna om lo. Ahih leh tua pen ka gen nop bulpi hi kei. Tu laitakin ah pawlpi hun ci hi hang. Jesu in ah singlamteh tungah a sih ma-in ah a kimat ding nitak in ah, nitak an a nungzuipite tawh nekhawm hi. Paisan pawi taktak bawl man nawn lo ding, Paisan pawi tuuno a ding amah kigo ding ahih manin ah a hong nitak an nekkhawmpih hi. Tua mun sat ah a thugen pen tun ka hel nuam hi, nekkhawm ni ahi lo hang. Nitak an ne in ah thupha piak khit tak ciangin na vekpi un la un, hih khawm un. Hih khawm un in keima pumpi ahi hi. Note ding kibalzan keima pumpi ahi hi, ci-in balkhamna khat tek pia hi, amau ne hi. Tua bang ahih khit tak uh ciangin ah hai zong la a ci ahi ve. Hai la in ah hih hai in lenggahzu a genna. Hih lenggahzu in keima sisan etsakna hi a, note a ding a kibua keima sisan in thuciamna thak a kipsak ahi hi, ci hi. Jesu pen si nai lo hi. Calvary mual tungah si nai lo hi. A nungzuite in tua nitakin kiman ding maw, kithat ding maw, kuaman thei nai lo hi. Ang Jesu in theikhol in ah ama nuntakna pan a luangkhia ding pen thuciamna thak kipsakna dingah a luangkhia hi ci-in ah a kigawh ma-in ah a kipsakna thu pulak khol hi. Lamdang peuhmah kigo nai lo, kipsakna thu aman pulak khin ta. Ka gen nop bang, Jesu tung pan a hong luangkhia bang hiam? Amah a nuntakna galte khut sungah kipia takpi in ah hun a cin tak ciangin ah hong si hi ci to ni. A si khinsa hi napi in bang ci? Galkapte khat in Roman ngeina a om lo khat a nakpi thal a teipi tawh a sut tak ciangin ah sisan le tui hong luangkhia hi. Pa aw, ka kha na khut sungah kong ap hi. He commend his spirit. Ka kha nangmah khut sungah kong ap hi, ci-in ah Jesu in thuciam thak a sisan tawh a nak pan hong pai luangkhia tui tawh a nuntakna a kha tawh, si, tui, kha tawh thuciam thak hong bawl hi cih pen ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Thuciam thak a kipsakna pen a sisan gena nitak an a nek hun laitakin ah, ahi zongin ah Calvary mual tung panin ah tua sisan bek hi nawn loin a nuntakna tui, a nuntakna kha tawh tua thuciam thak hong kipsakin, Hebru Lai Siangtho a lian 8 a neu 13na bang ci hiam cih leh, thuciam lui i kimang thei lai hi leh a thak hong kipia lo ding hi. Thuciam lui pen kizang thei nawn lo ahih manin ah thuciam thak hong kipia hi ci a, tua thuciam thak i cih pen Jesu in a nuntakna tawh a bawl hi a, tua nuntakna bang, a sisan, a nuntakna tui, a nuntakna kha tawh hong bawlsak i cih pen vantung teci pang thum i cih tua ahi hi. Tua hi leh pawlpi nuntakna ah, pawlpi i cih pen khatna nang le kei hi hi. I vek a, Apostle of UPCI hi nai lo hi. Jesu in ka nuntakna pen pawlpi a ding ka pia i cih pen, pawlpi a kicih pen a khatna ah nang mimal, kei mimal hi masa hi. Tua pen a kimu thei lo, invisible church kici in ah, gupkhiatna ah a lengto ding. Tua khit tak ciang visible church a kici a kimu thei pawlpi hi pan hi. Hih pawlpi a ding a nuntakna a piapa in ah, i nuntakna sungah Jesu tawh kizopna, tua ama i si tui kha i sungah ama le Eden huan sungah gun lite luangin, singgah namcin nopsakna ding nuntakna a om mah bangin, pawlpi mite sungah Jesu i sisan, Jesu i nak pan a luangkhia tui, Jesu nuntakna taktak i a kha pen i sung pan a luangkhia ahi hi. I sungah tua a luang tawntung ahi hi. Halleluiah. Tua pen pawlpi ahi hi. Tua man i sungah Eden huan tawh a kibang lo ci ding maw, Eden huan nopsakna bang hang hong om kik thei hiam cih leh, i sungah tua Jesu sisan hong luangin, Jesu nak pan a hong luangkhia tui hong luang thei in, Jesu kha ngah i manin ah i sungah Eden huan nopsakna i ngah theihna tua hang hi zen ahi ve. Na taksa Eden huan ahi na, kha thu ahi mah hi. Ahi zong Eden huan danin nuamsa den lo hi teh bang hang, na sungah taksa le kha kido den ahih manin ah, i sungah taksa le kha kido den ahih manin, sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, ka sungah kha nih kido den hi. Satan kha le Jesu kha kido den hi. Tua tengah dailu ci kei ka hi hi. Koi zosak zaw ding ka hi hiam? Kei khensatna hi. Kei kipiakzawhna hi. Kha Siangtho tawh ka kidimna hi ci ahi ve. Tua ahih man i nuntakna sungah thunei thum om hi. Nang, na taksa deihna pen nang, kei. Kha nih kido, Satan kha le Pasian kha. Piangthak na hi hang, Satan na sungah na sem thei, na ngaihsutna na sem thei, na mitmuhna, ka mitmuhna na sem thei. Tua ahih manin, ute naute aw, i pumpi Eden huan bang ngaihsun ni. I sungah Jesu sisan luang hi. Jesu nuntakna tui, mihingte nuntakna pen maw, za ah 71 pen i pumpi ah tui bekbek ci zen ahi ve. Tui bekbek ci. Leitung pumpi, leitung maitang khempeuh zong tu lian laitakin ah, leitung maitang pen za ah 72 bang tuipi maitang ci ahi ve. I nuntakna leitung maitang bang kineh zuzen maw. Tua bel naungek, numei le pasal a tuamtuam in ah kikhen in zen, tua bel gen man kei ni. Ka gen nop bang hiam cih leh ute naute aw, i Lai Siangtho sim a tawpna ah, Mangmuhna Lai Siangtho tungzal ni in ah, amaute sung panin nuntakna luangkhia ding a, amaute i adingin biakinn dang kisam nawn lo ding hi. Bang hangin hiam cih leh Pasian le Tuuno pen biakinnpi hi-in khuavak hi ta in, tua in amaute adingin ah biakinnpi dang kisam nawn lo ding a, tua Pasian le Tuuno cih pen tokhom khat a tu in, amaute Pasian hi ta in, tua Pasian pen mite pen ama mite hi ta ahih manin ah, amaute sung panin nuntakna tui luangkhia ding hi. Simsuk suak lai le hang bang ci, amaute in tua singgah a nek, singteh a nek ta uh ciangin ah si thei nawn lo ding hi ci-in ah gen hi. Pasian in mihingte hong piak khitsa a mai, a mang khatna Eden huan hi. A thu in bel hih leitung mahmah om hi. Euphrates gun a kici tu laitaka i lawmte kikapkapna kimteng, Persian Gulf ah a luangsuk, Syria gam pana hong luang lui pen Euphrates hi-in ah tuni dong tua min pua lai hi. Leitung mahmah Eden huan om cihna hi. Ahi hang, hih leitung mahmah Eden huan a om kim lai pen Pasian in ah Adam le Evi te Pasian thupiak bang a gamtat loh manin ah tua nopsakna khempeuh pen leitung maitang pan lakhia hi. Om nawn lo hi. Tua tak ciang thukham 10 le thukham singkuang, thukham 10 a kikoihna, Aaron ciangkhut a kikoihna, tua khit tak ciangin ah, kherub nih, Pasian ompihna kherub nih a kikoihna, tua thukham singkuang zong leitung maitang panin ah Pasian in ah lakhia hi, kimu nawn lo hi. Ahi zongin kamsangpi Lai Siangtho zong bang ci hiam cih leh, vantung i tun tak ciangin vantung ka mitkhuang kivak a, vantungah thukham singkuang ka mu hi, ci-in Ezekiel in gen hi. Eden nopsakna pen leitung maitang panin a tu laitak a bei hangin vankhua le tui i suah kik tak ciang, tua ni i tun tak ciangin ah tua Eden huan i nopsakna khempeuh i vek khempeuh in ah ama mi siangthote in ngah ta ding hi hang. Halleluiah. Tua vankhua le tui suak nai lo ahih manin ah i sungah tua nopsakna i ngah theihna, bangzah takin leitung haksatna tuamtuam, zetna tuamtuam, lungkhamna ding bangzah takin i mai-ah, i nungah, i pangah i sak a om phial mah ta se leh, i lungdam theihna, a mi siangthote nop i sak theihna pen ama i sisan, ama i nak pana luangkhia tui, ama nuntakna a pusuak tua kha tawh nang le kei sungah om manin ah hih leitung haksatna tuamtuamte tua zet hong zawhpih a, Eden nopsakna vangam le a ngahte hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Na nuntakna, ka nuntakna, leitung hun sia, Sia Michael a gen man ka sak mahmah khat om hi. Leitung hun a sia semsem zong hi khin pah kei in, a mite, leitung mihingte a sia semsem hi, a cih pen man mahmah hi. Tu laitakin naingan zi tamate a kidebate uh ngai leng kualam kualam, kimuhdahna ding vive hi, kigensiatna vive hi. Ken kumpi hong sem leng i gam pen cidam ding hi, i gam pen hoih ding hi, vanman pen kiam ding hi, cih ciang tawh khawl leh a zaknop ding hi. Amau mite mi a ngah zawhna ding uh ahih kei leh, amau i nainganzi gen dan bang kuakua khat gen siat cih taka khen sia, ko cih tak hi ko. Hi mawk ai ve, tua pen mipilte thugen dan hi lai hi. Nang le kei Jesu min hangin hong kigen siat leh a nuam theite hi man Pasian hehpihna ka phat hi. I sungah i nuntakna haksatna namcin a om phial zong lungdam theihna i neih theihna pen tua Eden huan leitung maitang pan tua nopsakna Pasian lakhin mangsak phial mah ta se leh a mi siangthote sungah lungdam theihna, nopsak theihna hong pia tawntung Jesu i Pasian hi cih ka genna khempeuh Topa'n na ciah ding thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Dena khum ngaungaute la pen request nuam veng aw, praise and worship te tawh amah le tua pen i vekin sakhawm ni in ah, praise and worship tuni a teng zong hong kahto unla, khum ngaungaute zong a lem a hong kahto unla, tua Pasian min phat khawm ni in ah, tua khit tak ciangin ah, hunte zawhbawl ding hi hang thungetna tawh. PowerPoint zong a lem ding lamen hang ei ken bel gen khol het keng in maw. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei ka lawmte, ka sin zong le Jesu